Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян пирӗн студи хӑни Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн илемлӗх ертӳҫи, СССР тата Раҫҫей халӑх артисчӗ Валерий Яковлев. Сывлӑх сунатӑп, Валерий Николаевич. Ыр сывлӑх пултӑр. Чӑваш патшалӑх драма театрӗ кӗҫех хӑйӗн юбилейне паллӑ тӑвать. Уява мӗнле кӑмӑлпа кӗтсе илетӗр? Ну, чӑн ӗнтӗ 95 ҫул тултарчӗ пирӗн театр. Вӑл 1918 ҫулта Хусанта ҫуралнӑ. Ӑна пуҫласа яракан Яким Степанович Максимов-Кошкинский. Кайран Шупашкара куҫса килнӗ 20 ҫултанпа, ҫавӑнтанпа ӗнтӗ хӑйӗн чаршавне куракансем умне яланах хапӑл туса уҫса кӗтсе илет. Январьте ҫуралнӑ эпир ӗнтӗ ӑна халӗ паллӑ тӑвасшӑн февралӗн 27-мӗшӗнче хатӗрленсе ятарлӑ уяв каҫӗ, савӑнӑҫлӑ каҫ тӑвасшӑн. Пӗтӗм йышпа, хӑнасене пухса, тӗрлӗ театрсенчен хамӑрпа юлташсене, ӗҫлекен юлташсене, паллах ӗнтӗ, официаллӑ лицосем те пулаҫҫӗ кунта ӗнтӗ, ҫавӑн пек каласассӑн патшалӑха ертсе пыракан сене те чӗнесшӗн эпир унта ҫак хӑнана. Тен, ютран та килӗҫ. Чӑвашсен пӗрремӗш театрӗ, академи драма театрӗ. Чӑваш культуришӗн нумай вӑй хунӑ, нумай тунӑ темелле ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ку театрӑн уявӗ ҫеҫ мар тесе шутлатӑп эпӗ, ку чӑваш ҫыннин, чӑваш халӑхӗн уявӗ. Куракансен те пысӑк Куракансен уявӗ. Каласа кӑтартӑр-ха, паян театрта миҫе ҫын ӗҫлет, артистсем ҫителӗклӗ-и? Артистсем пирӗн паян кун ҫителӗклӗ. Эпир артистсене ятарлӑ вӗрентсе кӑларнӑ. Мускавра, ГИТИСран, Щепкин театр училищинчен, Ленинградра, вӑл вӑхӑтра Ленинград пулнӑ театр институтӗнчен халӗ те ҫавсем пурте ӗҫлеҫҫӗ. Ну, малтанхи ӑрусенчен Вера Кузьмина, СССР халӑх артистки, вӗсем хыҫҫӑнхи ӑруран аслӑ, чи аслӑ ӑрусенчен ӗнтӗ Раҫҫей халӑх артистки, чӑваш халӑх артисткисем Нина Григорьева, Нина Яковлева, Ленинградран вӗренсе килнисенчен хальлӗхе пур-ха ӗҫлеҫҫӗ. Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артистки Любовь Федорова, чӑваш халӑх артистки Владимир Семенов. Ытти ӑрусем пурте Мускавран вӗренсе тухнӑ. Кайран акӑ чи-чи кӗҫӗн ӑру вара пирӗн вӑл хамӑрӑн Шупашкарти кунта культурӑпа искусство институтӗнчен вӗренсе тухнӑ. Вӗсем шӑп кӑна пӗр ҫул ӗҫлеҫҫӗ ӗнтӗ, ӗҫлерӗҫ. Питӗ тӑрӑшуллӑ, пултаруллӑ ҫынсем. Артистсем хальлӗхе ҫителӗклӗ. Эпир пӗр 8 е 9 ҫултан ҫапла хатӗрлетпӗр, ятарласа вӗрентсе кӑларатпӑр. Ну, театр пирӗн чӑнах та ӗнтӗ йышлӑ та темелле, ытлашши йышлӑ та мар. Мӗншӗн тесессӗн артистсемсӗр пуҫне пирӗн ҫак кунта ҫутӑ параканни те кирлӗ, тумлантараканни те, юрӑ-кӗвӗсем парса тӑраканни те, ытти те, ытти те, ҫуртне те пӑхса тӑраканӗсем. Ҫапах та пирӗн 100 ҫын ытла ҫаксен пӗтӗмпе шутласассӑн ӗнтӗ. Ну, пысӑк театрсемпе, опера театрсемпе шутласассӑн, паллах ӗнтӗ, вӑл йышлӑ мар. Пурте тӑрӑшуллӑ. Шел пулин те, эпир вот ытти цехсенче ӗҫлекенсене вӗрентсе, хамӑр театрта ҫеҫ вӗрентетпӗр, таҫта вӗренсе килнӗ ҫынсем ӗҫлеймеҫҫӗ. Ҫук вӗсем, артистсемсӗр пуҫне ӗнтӗ. Но ҫапах та тӑрӑшуллӑ ҫынсем, хавхалануллӑ театра юратса ӗҫлеҫҫӗ. Валерий Николаевич, паянхи кун театра ҫӳресех каймаҫҫӗ тесе калакан сас-хура ҫӳрет ӗнтӗ. Чӑнах та ҫавӑн пек-и вӑл? Театрта тӗрлӗ вӑхӑтсем пулнӑ. Театральный бум текенни, театральный ренессанс текенни те пирӗн театрта та ун пек вӑхӑтсем пулнӑ пӗр 20 ҫул, 70-мӗш, 80-мӗш ҫулсенче. Артистсем икӗ-виҫӗ уйӑх маларах черете тӑрса ҫырӑнса илетчӗҫ хӑйсен пӗлӗшӗсем валли билетсем. Халь ак 90-мӗш ҫулсенчен пурнӑҫ урапи виҫ улшӑнса карӗ, урӑхла кусать. Халӗ шоу, поп-культура, эстрада пуҫ пулса хуҫаланса тӑрать. Ҫавӑнпа та. Ӗлӗкхи пекех танлаштараймастӑн театр. Ҫапах та пирӗн театрта лӑк тулли пулакан спектакльсем те пур, ура ҫинче тӑрса пӑхакан спектакльсем те пур. Ҫав вӑхӑтрах, паллах ӗнтӗ, тулли мар вӑхӑтсем те пулкалаҫҫӗ. Сирӗн шутпа театрсен паян мӗнле ыйтусене хускатмалла? Ну, театрӑн тӗп ыйтӑвӗ вӑл нихҫан та ман шутпа улшӑнмасть. Вырӑсла консервативный теес пулать ӗнтӗ. Мӗншӗн тесессӗн унӑн этем чунӗ патне ҫитмелле театрӑн. Унӑн ӑсӗ патне ҫитмелле. Унӑн чунӗ патне кӗрсе пӗрле унпа пӗрле ӑна пурӑнма пулӑшмалла, илемлӗх патне усал-тӗселтен тасалма пулӑшмалла, хӑват памалла, вӑй-хӑват памалла. Йывӑр вӑхӑтра, тен, комедисене пырса савӑнӑҫ тупса хӑйӗн хуйхи-суйхисене ирттерсе ярать пуль. Ку тӗллев ман шутпа нихҫан та улшӑнмасть вӑл театрӑн. Ун тулаш енӗ улшӑнать форми тетпӗр ӗнтӗ. Ҫак майпа, ҫак меслетпе кӑтартмалла, урӑхла меслетпе. Тӗллевӗ ҫавӑнпа. Эсир хӑвӑр пурнӑҫа театра халалланӑ. Сирӗн мӑшӑр Нина Михайловна та сцена ӑсти. Пушӑ вӑхӑт пур-и сирӗн? Ҫамрӑкрах чухне пӗр самант та пулман. Театрта темиҫе спектакль лартнисӗр пуҫне эпӗ литературӑпа искусство кунӗсене ирттернӗ режиссер, концертсен ҫав пысӑк тухса ҫӳрекен ҫакӑн пек кунсен режиссерӗ пулнӑ. Мускава кайнӑ, концертный зал России тетпӗр-ха. Ҫавӑнта икӗ хутчен илсе кайнӑ. Хусан, Пушкӑрт, Нижний Новгород, Саранск, Белоруссине илсе кайнӑ концертсемпе режиссер пулса эп ҫак хамӑн республикӑне. Ҫавӑнпа вӑхӑт пулман. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ, паллах, репетицисем, килте сайра кунӗпе пулнӑ. Пулман та пуль тен канмалли кунсенче. Ытларах ачапчасемпе, килтешсемпе Нина Михайловна Яковлева тӑрӑшнӑ. Лайӑх пӗр-пӗрне ӑнланатпӑр эпир. Вӑл та театрта ӗҫленӗ пирки ҫавӑнпа та вӑл та мана ӑнланнӑ. Хӑй вӑл кил ҫынни, вӑл ҫӳремест, халь тусовка теҫҫӗ-ха. Ҫавӑн пек япаласене юратмасть вӑл тухса ҫӳреме спектакльсемпе ытларах, килпе вӑл ытларах иленнӗ. Эсир режиссер кӑна мар вӗт-ха, артист та. Ҫакӑ пурнӑҫра сире пулӑшать-и? Ҫав тери пулӑшать. Троллейбуссенче тӗл пулсассӑн сывлӑх сунаҫҫӗ, калаҫаҫҫӗ, тӗлӗнеҫҫӗ. Эсир троллейбуспа ҫӳретри тесе ҫӳреп-ха ӗнтӗ, ҫӳреп теп вара. Вара тӳлевсӗр илсе каяҫҫӗ-и? Тӳлевсӗр илсе кайма ман хӑюлӑх ҫитмест. Ун пек калама илесшӗн мар пулнисем те пулнӑ пуль. Паллах ӗнтӗ, пулӑшать, кӑмӑла ҫӗклет. Сирӗн икӗ ывӑл, вӗсем сирӗн ҫулпа кайманни кулянтармасть-и? Малтанласа кулянтаратчӗ. Аслӑ ывӑл питӗ музыка енӗпе сӗрме купӑс калама та ҫӳренӗччӗ вӑл. Килте те пианинӑпа калать, ҫӑварне ҫӑвар купӑс тытса вылять. Пӗр харӑсах ох, артист, артист теҫҫӗ, тетчӗҫ ӗнтӗ. Ну, шел пулин те, иккӗш те техника енӗпе суйласа илчӗҫ. Аслӑ ывӑл ман Хусанта авиаци институтне вӗренсе тухрӗ. Кӗҫӗнни энергетика институтне вӗренсе тухрӗ те хӑйсен ӗҫӗсемпе мар ӗнтӗ, кам паян хӑй ӗҫӗпе ӗҫлет, урӑх ӗҫпе ӗҫлеҫҫӗ. Хӑйсен ҫемйисемпе пурӑнаҫҫӗ. Пӗр ывӑл кунта Шупашкарта, мӑнукпа, мӑнук Таня университетра вӗренет виҫҫӗмӗш курсра. Мускаври ывӑл, унти мӑнукпа хӗрача халь вӑтам шкул пӗтермен-ха. Паянхи ҫамрӑк артистсене эсир мӗн сӗннӗ пулӑттӑр? Чӑваш театрне, вот, пуласлӑхне мӗнле куратӑр, унӑн пуласлӑхне? Ӗҫе парӑнса ӗҫлесе пархатарлӑ ӗҫ вӑл. Куракан куҫӗсем ҫунаҫҫӗ вӗсене пӑхса. Парӑнса ӗҫлеме сунас килет. Театрӑн авалхи хӑйсен умӗнхи историне манмасӑр паянхи кунна пӗлсе, туйса, урамра, пурнӑҫра, хулара, ялта пулса иртекен пурнӑҫа чунӗпе туйса сцена ҫине илсе тухса малашлӑха ӗненсе ӗҫлемелле. Ҫавӑнта суннӑ пулӑттӑм. Чӑваш театрӗн пуласлӑхӗ. Чӑваш театрӗн пуласлӑхӗ вӑл халӑх пуласлӑхӗпе ҫыхӑннӑ, чӑваш чӗлхин пуласлӑхӗпе. Шел пулин те, ку мӑкалса пырать пирӗн ку. Шел пулин те, ҫивӗч ыйту вӑл. Лӑпланса лармалла мар. Хӑй енчен театр чӑваш чӗлхине упрас енӗпе, ырӑ йӑла-йӗркесене упрас енӗпе вӑй ҫитнӗ таран ӗҫлет тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫавӑнпа халӑха, чӑваш халӑхне те малашне упранма пӗчӗккӗ те пулин вӑй парса тӑраканни вӑл чӑваш театрӗ те. Искусство вара, литература искусство питӗ пысӑк шайра вӑл халӑхӑн малашлӑхне, ҫулне, унӑн сукмакне малалла анлӑ ҫулне уҫса пырас тӗлӗшпе. Эппин, вӗсен питӗ яваплӑ ӗҫ. Яваплӑ ӗҫ. Тавах, Валерий Николаевич, пирӗн калаҫӑва хутшӑннӑшӑн. Тавах, Вара.